bajubah, kandal, batasbih, ganal. Ujar urang kampung, pabila mulai gilanya? Inya kamuntuhan mahinakan kakaituan sudah. Pabila peneng ja mulai, ham, nya Tuhan mahinakan. Mun Tuhan mamuliakan batilanjang, taijang ja papai ja nyawa katulahan kena. Ha, tuh. Jadi urang dimuliakan Tuhan lain, urang dihinakan Tuhan lain. Wa tudzillu man tasya, ay binaz'ihi minhu. Dan Engkau jua nang mahinaakan urang nang Engkau kahandaki daripada makhluk Engkau dengan mencabut kemuliaan tadi dari dirinya. Nah, diampihnya, iya am dah. Rananya. Jadi, nang mulia jangan batapak dada, nang hina ampih neh, diampih neh, jangan basakit hati. Harus kembali kepada Allah samunyaannya. Biyadikal khairu ay biqudratika. Al khairu ay wasyarru. Itu tafsir tadi. Biyadika biqudratika. Dengan kakuasaan Engkau jualah al khairu, kebaikan dan kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir, bahwasanya Engkau atas seluruh sesuatu sangat menguasai. Tulijul laila fin nahar, ay tudkhilul laila fin nahar. Engkau memasukkan malam ke dalam siang. Wa tulijun nahara fil lail, Engkau memasukkan siang di dalam malam. Itu kakuasaan Tuhan. Ni ari ini nah siang kalo. Nang malam tadi di mananya? Ada di dalam siang ni ada, malam di dalam siang ni ada nah. Maninya aja malamnya am, ya am kita urang bungul. Bahari pian lah Guru Saman tuh, daripada sidin handak malajari sifat 20, jangan merasa alim murid nih. Ditakuni sidin murid nitu. Ya kaumpama ni napa kalimahnya? Gitu. Isim. Nah, isim napa? Mufrad. Bujur sudah. Napa tandanya? Anu, tanda isimnya. Nah, kemudian ini napa pulang i'rabnya? Mubtada umpamanya. Napa arti mubtada? Ini misalnya. Pas sudah. Dalilnya napa di Jurumiyah? Ini. Di Alfiyah pang? Ini. Pas jua senyaan. Khobarnya mana? Nang ini. Nah, itu. Anu, napa arti khobar? Ini. Pas senyaan sudah. Kada kawa lagi sidin nakuni, pas terus. Ujar sidin, bulu katiak nyawa barapa? Jadi ujar murid, ulun katiak kada babulu. Jadi ujar sidin, bulu mata nyawa barapa? Nah, kada tahu ulun jar. Pabilanya murid menyambat kada tahu. Nah lah, kada tahu kalo, kada bailmu kalo, kada bailmu kalo, jahil kalo, jahil kalo, inggih, inggih. Nah, lamun kada naik kelas, kada salah unda. Itu Guru Saman. Guru Saman. Bapadah alim. Ha? Bapadah alim, bulu mata aja kada tahu hitungannya. Tahu bulu nang di bawah nitu. Bisa kami hitungi, Guru Sop. Ai, sasar badikit ja, Guru Sop. Nya sasar ba anu guguran lah, bujur jua. Aja, Guru Sop, ya. Sama-sama aja. Kalau Tuhan nih memasukakan siang dalam malam, malam dalam siang. Jadi, waktu siang tuh malam ada tuh di dalamnya. Waktu malam, siang tuh ada di dalamnya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Ay wa tukhrijul hayya kal insani wat ta'iri minal mayyit, ay minan nutfati wal baydhah. Dan Engkau mengeluarkan nang hidup seperti manusia dan burung daripada nang mati keluarnya, yaitu daripada air mani dan hintalu. Coba si manusia keluar, dari mana keluarnya? Dari air mani. Air mani itu mati, jadi manusia. Ya kalo? Han, kekuasaan Tuhan. Limbah itu pulang burung. Dari mana? Intalu. Intalu tu mati. Nah, Di dalamnya harau ada burung hidup. Arti burung tu nang baalar. Itik, burung jua ayam, burung jua nang minta nah. Burung ngarannya. Wa tukhrijul mayyita minal hayy. Angkau pulang mangaluarakan nang mati. Ya kah? Nang mati, iya tadi napa? Kan nutfah wal baidah. Ya kah? Mangaluarakan nang mati seperti air mani, mati kalo tadi, seperti intalu, mati kalo, minal hayy, daripada nang hidup. Manusia kalu nang kaluar air mani, nang kaluar air mani itu hidup padanya, hidup nah. Nah itu. Kamudian pulang si intalu kaluar daripada burung, burungnya hidup. Ya kalo? Nah, ya ka itik ta baintalu ya kalo? Lain suaranya. Jadi lamun nang artinya urang telah anu banasib suara iya banar itik baintalu, baundur-undur aja. Apalagi itik baheraan. Jadi tafsirnya nah. Qul Allahumma ya Rabbi malikal mulki, ya malikal mulki, ya malikal qudrati, tu'ti al mulka, itu kah, ya kah, ad darajata man tasya min khalqik, wa tanzi'ul mulka mimman tasya min khalqik, wa tu'izzu man tasya min khalqik bi itaihi, wa tudzillu man tasya min khalqik bi naz'ihi minhu, biyadika bi qudratika al khairu ay wasyarru, innaka ala kulli syai'in qadir. Tuliju, tudkhilul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tudkhilun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya kal insani wat ta'ir minal mayyit ay minan nutfah wal baidah, wa tukhrijul mayyita minal hayy kan nutfah, wa tukhrijul mayyita kan nutfah wal baidah minal hayyi kal insani wat ta'ir. Wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Nah ini, dan angkau jua nang mambari rezeki hamba nang angkau kahandaki. Nah, jadi urang nang sugih nitu kalu Tuhan nang mambari, jadi nang susah jangan hiri dan jangan manutup-nutup jalan rezeki urang. Ini nah lurung rezeki urang, lurung sini jangan ditutup-tutup. Dan memang kada kawa nutup jua, malah ditutup, malah bebungkas lurungnya. Nah, pada sakit hati. Iya, nang jar Tuhan, urang nang sakit hati itu karena hiri matinya, mati umurnya habis dah. Tuhan madahkan, "Qul mutu bi ghaidhikum." Matinya itu kena penyebabnya karena sarik. Rahatan sarik lawan urang, pagat jantungnya. "Qul mutu bi ghaidhikum." Jadi urang pahirian, urang pamarah, matinya itu sedang marah datang, di situ matinya. Nah, itu. Mati marah, baguslah, husnul khotimah lah. Nih kada. Jadi, wa tarzuqu anta man tasya min khalqik bi ghairi hisab, ay rizqan wasi'an. Maknanya bi ghairi hisab, ay rizqan wasi'an. Nah, lalu itu sudah maknanya kaya itu tah. Hasilnya kita jangan mahirii. Ya kalo? Nah, itu. Dan apabila kita bapangkat atawa sugih, jangan batapak dada, ingatakan Tuhan nang mambari ini tuh. Apabila kita misalnya asalnya bapangkat lalu kada lagi, jangan sakit hati. Asalnya sugih lalu susah, jangan sakit hati. Dan jangan mahirii lawan di urang nang bapangkat nang sugih, mintu. Nah, kamudian faedah daripada ayat ini, man shalla ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qara'a qulillahumma malikal mulki ila bi ghairi hisab, damat lahun ni'amu wa wuqiya syarrad zalimin. Barang siapa mambaca sholawat lawan Nabi sakali, kamudian mambaca akan qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir, tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. rutin membaca maamalakannya saban hari. Pertama salawat sekali, limbah itu ayat nang dua nini sekali, kan dua ayat dulu. Inggan innaka ala kulli syai'in qadir, saayat. Tuli jua pulang sampai hisab saayat, ya kalu dua dah. Pokoknya salawat dulu sekali, hanyar baca qulillahumma sampai hisab. Niscaya damat lahun ni'am, dikakalakan Tuhan segala nikmat-nikmatnya bagi orang itu. Wa wuqiya, dan ia dipalihara Allah, syarradh dhalimin, akan kajahatan urang-urang nang jahat. Nang tadi kan pintu rezeki, supaya ilmu, supaya baduit. Ada nang ini pulang, supaya rezekinya tadi, ilmunya jangan hilang. Lawan urang nang hiri-hiri itu kada sampai kajahatannya. Nah, jadi dua sudah dapat amalan, tinggal lagi pian bayar berapa. Ini nukar terus, pian ini nukar terus, bayarnya balum. Wal hadara kullal hadari. Nah, lihat ya ulun. Waspadalah, waspadalah. Itu memang maknanya wal hadar kullal hadar itu waspadalah, waspadalah. Minal kadzibi, daripada badusta. Nah, ini kalau wahini zamannya zaman gosip. Wahini nang tuha, nang anum, nang babini, nang bujang gasip bilang bah dah. Jadi ujar ulun lawan babinian di rumah, wahini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya guru sudah baurupan cincin. Ujar sikung, lawan siapa? Bunyinya lawan urang kota. Siapa pulang ikam ni, bunyi anu banar, banyak aja di kampung. Bunyinya lawan artis. Bah, ikam ni mun artis tu kada cucuk lawan guru, lain gawian. Artis si mancung idung bunyinya. Nah, kalau ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya guru jar cagar baranak. Guru dipadahakannya baranak. Zaman bunyinya gosip, zaman katuju manggaduhi urang. Matinya ari Ahad tadi sudah, jurang, awas babinian jangan manggaduhi urang lah. Pabila manggaduhi urang matinya kafir. Ada kisah dalam kitab dibacaakan ari Ahad tadi, urang jadi tukang bank bilal 40 tahun, sakali mati, parak lawan mati, ambilakan Quran. Diambilakan Quran lah dangsanak. Sakalinya pak menerima Quran, saksikanlah bahwa aku jar lepas dari Quran ini dan aku sekarang menjadi Nasrani. Lalu mati, mati kafir. Diganti pangkat menjadi bilal, adingnya pulang. 30 tahun pulang nang ading, nang tadi 40 tahun. 40 tahun diganti pulang oleh ading 30 tahun, handak mati kaya itu pulang, mati kafir pulang. Padahal nang kaka tadi nah 40 tahun jadi bilal, nang ading 30 tahun gantiannya. Sama ikhlas, artinya kada bagajih. Bilalnya bilal nang sugih kada bagajih. Nyata matinya kafir. Padahal ikhlas. Lalu timbul ading nang katiga. Nang ini nang tulak haji, tawaf. Mbah itu lalu bapingkut di Baitullah tangan, lalu berdoa, "Ya Allah, matiakan ulun Islam, matiakan Islam, matiakan Islam." Lalu ada ulama nang tawaf tu mendangar, saban kalian sidin bakuliling doanya gani tu, lalu tuntung. Takuni sidin, "Inang, napa ikam doa jadi sebuting nitu aja, kada kepingin napa-napa kah? Jadi berdoa mati Islam aja." "Bah, ulun asa supan aja pang inya bekesah nih. Tagal pian pang betakun ulun kesah, karena iya kesah kan tadi." Jadi ujar nang guru tadi, napa garang gawian dangsanak ikam nitu selain daripada jadi tukang bilal nih, napa garang? Ih, sakalinya katuju manggaduhi hal ehwal urang nah. Atau hal ehwal urang. Jadi jar kulun bebinian hari Ahad tadi, hari ini lalakian nah, jangan manggaduh hal ehwal urang, kena matinya kafir. Bunyinya. Ada nih pulang, jangan badusta. Ya nang tadi, nang kada bujur tah. Ih, bunyinya jar bini guru batianan, bunyinya datang di mana? Mun kada sumbahyang tu batianan lah. Ham, kalu wahini bah, bah, bah. Ngalih banar wahini. Fa innal kadziba mal'unun. Karena urang nang badusta itu dikutuk binassil kitab, dengan dalil Quran. Wa man atlaqa lisanahu bi ta'atil kadzibi saqatat adalatuhu wa ruddat maqalatuhu wa nuqisa miqdaruhu wa kudzibat akhbaruhu wazdarahun nasu wa hana baina sairil ajnas. Dan siapa-siapa yang membebaskan ia akan lidahnya dengan memperbuat dusta, niscaya gugurlah sifat keadilan di dirinya, dan ditolaklah segala kata-katanya, dan dikurangi kemuliaannya, dan didustakan urang segala berita nang datang di muntungnya walaupun bujur. Urang kada percaya lagi. Wazdarahun nas, dan menghinakan akan dia oleh urang. Wahana baina sairil ajnas. Inya sendiri pun merasa hina jua apabila bakarubut urang. Fal hadara minal kadzibi bil kulliyah. Maka waspadalah engkau daripada badusta cara apapun. Wajtanib ma yujibun nuqsana wal khaliyah, jauhkan diri engkau bersifat dengan yang menyebabkan kurangnya derajat engkau, wal khaliyah, dan nang kada menjadi faedah. La tata'atahu jiddan, janganlah engkau memperbuat akan dusta itu jiddan, besinghaja, wala hazlan, dan bergaya-gaya. Wala yaqadhatan, janganlah badusta di waktu bangun, wala manaman, jangan badusta mangesahakan nang waktu guring. Maksudnya, kita kan ya kaumpama bapander ta kan waktu bangun. Jangan pander tu dusta. Atau kita bamimpi. Nah, jangan badusta jua. Ya kan nang kada bamimpi-mimpi, ta bapadah unda bamimpi ja badapat guru. Padahal kada, badusta kalu ngarannya. Nah, jadi itu maksud manaman. Kalu yaqadhatan itu nang bukan mengesahkan mimpi. Pokoknya jangan badusta tuh. Bi an taqula, nah ini taswir bagi manaman. Bi ini taswir bagi manaman. Bi an taqula ra'aitu kadza, padahal walam tarahu. Aku bamimpi anu, padahal kada. Fa fil hadis, di dalam hadis disebut, man kadzaba ala ainihi bima lam tarahu kullifa an yu'qada baina sya'irataini min narin. Wa man istama'a ila hadits qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunaihil anuqu wa huwa anuqu. Enggan situ ta, anuqu, enggan situ hadisnya. Barang siapa berdusta atas nang dilihat matanya dengan nang kada dilihat. Artinya bapadah bamimpi anu padahal kada. Niscaya akan dipaksa maikat antara dua rambut dari api. Kada kawanya maikat api, diikat dimapa? Kada kawa mingkuti rambutnya gin, kada kawa sebab api pang. Disiksa terus-terusan itu artinya. Barang siapa mandangarakan kapada pambicaraan urang, sedangkan urang kada katuju pambicaraan itu didangarinya. Nah, ini nang katuju mamasang talinganya, manguping. Urang taguh papanderan, lalu mendengar, apa itu nang dipander sidin napa? Wahini pian tahulah, kita wahini nah badiam aja tah disorot urang. Nang wahini zaman fitnah ini badiam tah kita disorot urang, apalagi bagarak. Baranai kadada baapa-apa, ya tadi sorot urang, apalagi baulah rumah, maginnya bunyinya, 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 macam-macam. Nang sorang baranai aja nah sudah macam-macam untuk urang, apalagi sorang bagarak. Ini memang zaman fitnah sudah. Jadi nang penting macam apa? Nang penting kita ini maampuni urang, mamaapi urang, jangan manyariki lawan urang. Ya kalo, mendoakan mudah-mudahan berataan selamat, itu aja nang penting udah. Nang penting mintu aja sudah. Emang sudah zamannya kaya itu, zaman nang bunyinya nih. Barang siapa katuju mandangarakan berita nang urang kada katuju didangar berita nitu. Ya kalo? Ha? Niscaya diluruk di dalam dua talinganya al-anuqu. Napa makna anuq? Wa huwa ar-rasasul mudzab. Timah nang dihancur daripada api. Jadi janganlah katuju handak manguping-nguping nang urang kada katuju didangari pander. Misalnya pian tah bapanderan, napa kang pian pander? Anu kada katuju didangar urang, ya anu model rapat tertutup kah modelnya tah lah. Nah, kada boleh nang lain tu handak umpat mandangarakan. Mengapa? Maka mandangarakan tu handak di anu pulang, handak diberitakan pulang kah sampai kaya ka Jibril-Jibril kah kok. Handak jangan memperhatikan kesupanan urang, keaiban urang. Nah, kena handak mamander ka situ kamari pulang, jangan kaya itu, jangan. Nah, ini bahayanya nah, kada gampang. Kena dituangi di dua talinganya akan apa, kena timah nang hancur. Al-hadisa. Wala tukhbir anil kadzabin. Nah, dan janganlah engkau menyambung berita nang dusta. Ini sudah tahu aja ini dusta, dipanderakan pulang ka lain. Nah, ini ngarannya urang ini mangempet dusta. Fa inna dzalika yunsabu ilaika. Maka kena nang dipadahakan urang pandusta ikam. Padahal ikam ne bunyinya. Nah. Wa ya'udu dzammuhu alaika. Dan kembali kena celaan urang ka ikam. Nang asal tadi tasambunyi, jadi ih, bujur jua lah. Lamun kita teh mengempet barang, ya kalo, ya kalo, lamunnya barangnya palsu nang ditangkap polisi siapa? Kita, adanya nang ampunnya. Bunyinya. Wa fi sahih Muslimin qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafa bil mar'i kadziban bi an yuhadditsa bi kulli ma yasma'u. Cukup seseorang itu dusta bahwa ia mamander samunyaan nang didangarnya. Jadi lamun kita tah mandangar 10 macam, dah dua macam aja nang disampaiakan, jangan habis lalu. Lamunnya habis lalu, bah itu badusta itu sudah kena ada. Musti labihan kena, kada sabigi hurup dua labihnya. Nya banyak pian habar di luar nih lah, kada cucuk lawan keadaan nang di dalam rumah. Dalam rumah nang kaini nah, tapi di luar habar macam-macam. Itu pang tadi bunyinya. Amun maasi pander nang dusta itu, mauk kita, mauk kada mayu utaknya, kada mau guring. Bunyinya, bunyinya. Wa fihi, da fil hadis pulang an Umar radhiyallahu anhu, bihasabil mar'i minal kadzibi ayyuhadditsa bikulli ma sami'a. Wa idza aradta misdaqa ma qulta fasma' ma yaquluhun nasu fil majalis. Idza qila lahum qala fulanun kadza, fa in kana min ahli sidqi lam tasma' man yat'anu alaihi. Apabila engkau menghendaki kebenaran apa nang bakal disampaiakan ka urang, dangari dulu apa pander manusia di majelis. Pabila dikata orang bagi manusia, si anu baucap kaya ini, apa pandangan urang banyak? Pabilanya ujar urang bujur, nah, hanyar sampaiakan ka lain. Model nang di majelis ini, nah, nang dibaca kitab, nah, Ya kalau kawa aja kita mamander pulang ka lain, sabab ini bujur. Nah, itu apabila nang dipander tu balum tantu bujurnya model penderan nang di tanah-tanah nih, nang di tanah-tanah kada usah diasi, apalagi disampaiakan pulang ka urang lain, mamauki urang, pander di tanah lain pada kitab. Banyak dustanya daripada bujurnya, bilang, bah, wayah ini ngalih ya. Itu pang tadi ulun badiam aja muntung kita ta ya, tadi salahkan urang apalagi bapander. Ini zaman ini sudah kaya ini. Fa in kan, apalah, fa in kana min ahli sidqi, mun bujur jua, lam tasma' man yat'anu alaih, jangan engkau mendangari urang nang mahinaakan atasnya. Nah, jadi apabilanya anu urang tadi pandernya bujur, tapi mahinaakan ka urang, jangan didangari. Kan kisahnya ada dudukan, limbah dudukan tu ada nang bapander. Lalu samunyaan pander tu urang percaya, tapi kata-katanya nitu maaibakan ka urang lain. Bari mapa, jangan didangari. Karena apabila kita mandangari, kena kita umpat jua maaibakan urang nitu tadi, gara-gara mandangar pander urang tadi di majelis. Jaka majelis tu di tanah tu aja ah, nang bunyinya-bunyinya tadi. Jangan didangari. Matinya pang banyak dalam rumah aja, kada usah banyak di tanah, macam-macam habar di tanah ni. Kemudian pulang, walam yuqbal ma qala walau kana shadiqan. Nah, itu, wa in kana min ahlil kadzib, lamun urang tu dasar pendusta dan kada diterima urang pandernya, walau inya napa bujur, fakhtar li nafsika ayyat tariqaini syi'ta, maka pilih ikam handak mamander-mander kada-kada. Kan sudah tahu aja kalau urang tu bapander di majelis, pandernya tu dusta, lalu urang kada percaya. Nah, terserah ikam aja. Mun handak maasi nang dusta, terserah aja. Tentu kada mau ya kalau. Nah, nang panutupnya, nah, panutup daripada pander nang anu ni, tulisan nang banyak ni, namanya nah, wabil jumlah. Nah, kasimpulannya, faluzumus sumti huwal aula wal ahaqqu ala kulli halin. Maka malazimi badiam, jangan bapander, itulah nang lebih bagus dan lebih benar. Kaya apapun.